Dan sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Yang Mulia Al Ustadz Muhammad Mahfud Syarif. Beliau selaku tenaga pengajar di Lembaga Pendidikan Islam Al Hidayah, pun juga sebagai wakil dari semua asatidz wal asatidzah dalam sambutannya. Dan kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana, alhamdulillahilladzi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin mubasysyiran wa nadhira, wa ala alihi wa ashabihi ahlis sidqi wal wafa'i fid din wad dunya wal akhirati ila yaumil ma'ad. Wa ba'du, qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa qala nabiyyuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an wa amila lima fihi, albasallahu walidaihi tajan min nur, dhau'uhu ahsanu min dhau'is syamsi fi buyutikum, fama dhannukum billadzi amila fih, billadzi amila bih." Aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Para alim, para ulama, akhussu bidzikri, pengasuh lembaga Ta'limul Mu'allimat. Ponapa ghi' bhuru dhân kaulâ paè asmana lembaga ka'dinto. Beliau sè molja Kiai Haji Azhar. Beliau sè molja Kiai Haji Mustafa Abdul Bari. Sareng jajaran-jajaran keluarga besarèpon beliau-beliau, para asatidz lembaga Ta'limul Mu'allimat, Aisyiyah Nurul Hidayah, Tas Gunung ka'dinto, para wali-wali santrè, para undangan, para hadirin hadirat sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ngèrèng dhân kaulâ ajunan sadhâjâ asokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènangka è pagi menjelang siang samangkèn ka'dinto, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè sempat kaangghuy ngadhiri rencana i'lan Al-Qur'an sekaligus tasakkuran dâ' ka ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka ana'-ana' didik sè bâdâ neng tempat ka'dinto. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka haribaan Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena asbab perjuangan, jerih payah, tangisan-tangisan beliau, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaparèngan nikmat sè sanget rajâ, ghi' ka'dinto kaparèngan nikmat iman, Islam, sareng ihsan, sehingga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangkès dâri alam sè petteng dâ' ka alam nur, sehingga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi ponapa sè hak bân ponapa sè bhâtal. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ èpènta, lebih tepatnya èparèngè amanat kaangghuy aparèng sambutan mewakili tenaga pengajar neng ka'dinto. Sè ka'dinto sebenarnya tidak direncanakan. Coma dhân kaulâ karena sè makon ka'dinto ghi' jihad ghuru, dhân kaulâ niat sami'na wa atha'na ilaihi. Dhâddhi, samoghâ napa sè èmatorraghi sareng dhân ghulâ ka'dinto, ta' dhâddhi sala dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èmaklumi sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ. Alhamdulillah, dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè andi' na' poto sè èparèngè kanè'matan. Sabâgiyân èparèngè kakencengngan kaangghuy ajhâr ngafalaghi Al-Qur'an. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hadirin sè molja, tantona kanè'matan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dhunnya ka'dinto la tuhsa, ta' bisa èbitong sareng dhân ghulâ ajunan sadhâjâ. Coma sè jelas, nomer sèttong, nè'mat sè palèng rajâ, dhâbuna Sayyidina Ali, èngghi ka'dinto nè'mat iman. Nè'mat iman, nè'mat Islam, bân nè'mat Al-Qur'an, sareng èlmo aghâma ka'dinto. Aponapa, para hadirin? Karana kalabân dhân ghulâ ajunan sadhâjâ èparèngè iman sareng Islam, maka manabi ka'dinto èkasango sampè' matè, sè jelas dhân ghulâ ajunan sadhâjâ masthè sukses dhunnya akhèrat, masthè. Kabâdâ'ân kadhi ponapa bisaos, sè jelas ka'dinto. Nomer duwâ', dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ sempat èghuna'aghi lèbât ana'-ana' dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ èghuna'aghi sareng Allah kaangghuy sami-sami ngalaksana'aghi ponapa sè dhâddhi jhânjhina Allah. Èngghi ka'dinto, jhâ' lakar Allah Subhanahu wa Ta'ala neggassaghi neng Al-Qur'an, bhâkal napa? Noronaghi Al-Qur'an ka'dinto bân Al-Qur'an bhâkal èjâgâ sareng Allah. Lha, cara penjagaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto lèbât ponapa? Tamaso' di antarana lèbât bâdâna orèng-orèng sè èpakenceng ngafalaghi Al-Qur'an. Nomer sèttong. Dhâddhi, ta' terbayangkan mon umpamana bâdâ orèng, ponapa? Al-Qur'an ka'dinto, orèng ka'dinto ta' èpakenceng bi' Allah kaangghuy ngafalaghi Al-Qur'an. Maka dâ' remma carana Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' kèra toron dhibi' ghâmpangnga, ta' kèra toron dhibi' ka dhunnya. Karna ka'dinto ta' mungkin, mohal, bertentangan kalabân sifatnya Allah. Lha, maka aghuna'aghi orèng-orèng kaangghuy èpakenceng ngafalaghi Al-Qur'an. Lha, orèng-orèng ngafalaghi Al-Qur'an ka'dinto, para hadirin, sè kenceng ngafalaghi Al-Qur'an ka'dinto, kenceng ngafalaghi, ta' tanto kodhu hafal. Sè kenceng ngafalaghi Al-Qur'an ka'dinto, ka'dinto orèng pilihan. Mangkana, è dhâlem sèttong hadis Rasulullah pernah adhâbu, "Inna lillahi ahlina fil ard." Allah Ta'ala rè neng dhunnya andi' keluarga nyata. Maka sahabat mator, "Man hum ya Rasulullah?" Sahabat mator kasambu', "Ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' ngaghungè keluarga, maksodda ta' ngaghungè binè, ta' ngaghungè pottra. Ma' apa èkoca' ngaghungè keluarga?" Kadhi ponapa? Maka dâ' remma dhâbuna Rasulullah, "Ahlul Qur'an hum ahlullahi, hum ahlullahi fil ardi wa khassatuh." Ahlul Qur'an, orèng sè ahli Al-Qur'an, lha, ahli Al-Qur'an ka'dinto ulama bânnya' pembahasan. Nomer sèttong sè jelas dhâbuna ulama, orèng sè hafal Al-Qur'an, ngamallaghi dâ' ka Al-Qur'an, bân istiqomah ngajhi Al-Qur'an. Sè nomer sèttong sè jelas. Nomer duwâ', orèng ka'dinto ta' hafal Al-Qur'an, tapè istiqomah ngajhi Al-Qur'an, amal kalabân Al-Qur'an. Istiqomah ngajhi Al-Qur'an bân amal kalabân Al-Qur'an. Nomer tello', orèng ka'dinto koca' ahlul Qur'an, orèng ka'dinto ta' hafal Al-Qur'an, ta' tao sè amalla kalabân Al-Qur'an karna abâ'na ta' alèm, tapè istiqomah ngajhi Al-Qur'an. Pas nomer empa', orèng-orèng sè cinta dâ' ka Al-Qur'an, èkoca' muhibbul Qur'an. Ka'dinto dhâbuna ulama tamaso' ahlul Qur'an. Lha ka'dinto dhâbuna Rasulullah, "Hum ahlullah." Jârèya kaluwargana Allah. "Wa khassatuh." Bân orèng-orèng sè istimewa mongghu Allah. Karna orèng istimewa mongghu Allah, tantona, mon Neng sistem kenegaraan, mon orèng diistimewakan bi' presiden, maka orèng nèka bhâkal èberri' pekerjaan atau pangkat khusus. Bisa èbâdhâddhi komisaris, bisa èbâdhâddhi menteri, bisa èbâdhâddhi ponapa pon, pembantu-pembantu terdekatnya presiden. Nèka manabi neng sistem kenegaraan. Lah mangkèn mon neng sistemnya Allah, sè maha luas, maha, artèna sè ta' bisa ghun diartikan ghun neng masalah dhunnya ka'dinto, ghun neng bhumè sè kecil, sè sangat kecil ka'dinto mongghu Allah. Tapè neng tatanan-tataran alam sè maha napa? Maha besar mongghu dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè istimewa mongghu Allah. Sè tantona bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto akan diperlakukan secara khusus. Lah mangkana para hadirin, ka'dinto èdhâbuwâghi, paghi' ka'dinto, rèng towana orèng sè hafal Al-Qur'an. Dhâddhi, orèng sè hafal Qur'an tantona ta' ghun hafal malolo. Karna bâdâ, mon ghun hafal malolo, ta' ajhi, ta' bâcang ompamana. Mon kèng abâ'na onèng, èamallaghi, ta' èamallaghi ompamana. Maka orèng seppona, orèng seppona, dhâbuna Rasulullah, ka'dinto paghi' bhâkal ditempatkan neng sèttong tempat khusus. Tempat khusus sè istimewa. Èpangghungaghi kadhi nèka. Èpangghungaghi, mangkèn hadis ècarèta'aghi, dibuatkan panggung, bân bhâkal èberri' korsè. Kursi kehormatan. Bân orèng seppo nèka sè lakè' bân sè binè' nèka bhâkal èpatoju' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bhâkal dipakaikan mahkota sè dhâri nur. Sè ka'emma mahkota nèka dhâbuna Rasulullah, "Dhau'uhu ahsanu min dhau'is syamsi." Sè napa nyamana? Sonarra mahkota nèka lebbi terrang ètèmbhâng sonarra arè sè jhâ' sakèng arè nèka èsabâ' neng ata'an roma. Allah. Maka Rasulullah nèka sampè' marèksanè ka sahabat, "Fama dhannukum billadzi amila bihi?" Mon rèng towana la èpadâ iyâ, dâremma ana'na dhibi'? Maksodda sè bersangkutan. Nèka para hadirin. La, saèngghâ rèng towana nèka ca'èpon mator. Neng sèttong kètab èterrangngaghi, mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina andi' amal ponapa ma' sampè' èmolja'aghi kadhi ka'dinto?" Maka dâremma dhâbuna Allah lèbât malaèkat, "Arèya asbâb potona embâ'ân." Nèka para hadirin. La parlo èkaènga'è, karna dhân kaulâ sebagai tenaga pengajar neng ka'dinto, sakonè' bânnya' sabellun-sabellun samangkèn ka'dinto kenceng ngorèngè jhughân na'-kana' ngafallaghi Al-Qur'an. Abhârengngè, lebih tepatnya. Perlu diingat, bi' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ selaku orèng towa, bahwa na'-kana' ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto kapasitas sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' padâ. Bâdâ na'-kana' ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto èparèngè bi' Allah Ta'ala Al-Qur'an 30 juz. Èparèngè sè ka'dinto. Mangkana sahabat ka'dinto dhâbuna ulama, orang-orang terdekat dâ' ka Rasulullah. Mangkana Rasulullah sampè' adhâbu, "Khairukum qarni." Palèng bhâghussâ bâ'na kabbhi tang ommat, arèya sè sajaman bân sèngko'. Maksodda sahabat. Tapè sahabat, orang-orang sebaik, generasi terbaik, sè hidup di zaman yang terbaik, neng kabâlâ'ân sè zaman sè terbaik, jumlana sahabat ka'dinto sakitar, dhâbuna ulama sè mu'tamad, sakitar 124.000 sahabat ka'dinto sè hafal Al-Qur'an ghenna' 30 juz, ka'dinto ta' dâpa' 300 orèng. Ta' dâpa' 300 orèng. Bahkan ketika Rasulullah sèdhâ, Sayyidina Abu Bakar ka'dinto merrangè orèng-orèng murtaddin, orèng-orèng sè murtad, orèng-orèng sè ta' endâ' majâr zakat. La sè bânnya' dhâddhi komandan-komandan pasukan, ka'dinto orèng-orèng sè hafal Al-Qur'an. Sehingga beliau-beliau ka'dinto dhâddhi korban pertama dâri peperangan nèka. Lobâr paperrangan, dhâbuna ulama èterrangngaghi, nèka karèna orèng sè hafal Al-Qur'an, Sè hafal Al-Qur'an samporna 30 juz ka'dinto sakitar ennem orèng. Lobâr paperrangan, artèna 200 sanapa orèng ka sèdhâ. Sèdhâ neng paperrangan nèka. Saèngghâ napa? Sayyidina Umar mator ka Rasulullah, ka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar, karna Al-Qur'an ka'dinto zaman Rasulullah ta' kèra samangkèn. Al-Qur'an ka'dinto zaman Rasulullah ètoronnaghi sareng Allah. Rasulullah maos, maos dâ' ka sahabat, "Ya, engko' ètoronè Al-Qur'an." Rasulullah maos dâ' ka sahabat. Maka bi' sahabat dihafal. Dihafal. Lah, sahabat ka'dinto hafal Al-Qur'an, èngghi menurut akadhi pamator sè ghi' bhuru, ka'dinto menurut kapasitas sè èparèngaghi Allah. Bâdâ sè hafal sampè' 30 juz, bâdâ sè hafal sasorat, bâdâ sè hafal du sorat, bâdâ sè hafal sanapa sorat. Intina kabânnya'an secara umum sahabat padâ bân kaulâ bân sampèyan ta' hafal Al-Qur'an samporna. Maka Sayyidina Umar mator dâ' ka Rasulullah, napa? Abâli nerrossaghi carèta sè ghellâ'. Al-Qur'an ka'dinto saamponna èmaos bi' Rasulullah, bi' sahabat ètolès, ècatet, bi' sahabat ècatet. Bahkan Rasulullah ka'dinto ngaghungè tokang-tokang catet Al-Qur'an. Ka'dinto ècatet dâ' ka ponapa? Cem-macem. Bâdâ ècatet dâ' ka kertas, bâdâ ècatet dâ' ka pappa, pappana korma, bâdâ ècatet dâ' ka tolang. Pas èkempo'. Èkempo', èpapolong. Bâdâ sahabat ka'dinto, sebagian sahabat ka'dinto nolès Al-Qur'an dikertaskan. Kalabân èngghi ta' onèng tabelli sè karana napa. Lah, coma nèka cèr-kalacèr tempatta. Bâdâ è astanè Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha, rajina Rasulullah. Bâdâ è astanè Sayyidina Utsman, bâdâ è astanè cem-macem, cèr-kalacèr è man-ka'emman. Maka Sayyidina Umar mator ka Rasulullah, ka pasèra? Ka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Bakar, manabi terros saka'dinto, èkobâtèrraghi, maksodda terros saka'dinto terros bânnya' orèng-orèng sè hafal Al-Qur'an ka'dinto sèdhâ, èkobâtèrraghi Al-Qur'an ka'dinto habis. Maka kadhi ponapa jhâ' sakèng Al-Qur'an ka'dinto ngèrèng bukuwaghi? Sebenarnya Sayyidina Abu Bakar nèka waktu nèka enggan. Karena napa? Dhâbuna Abu Bakar, "Masa' engko' ngamallaghi sèttong parkara sè ta' èkalako Rasulullah?" Nah, maka dâri dhâbuna Sayyidina Umar, ka'dinto demi kemaslahatan Sayyidina Abu Bakar. Ngèrèng anu, sèngghâ napa? Sayyidina Abu Bakar nèka saamponna èrayu, èrayu, èrayu bi' Sayyidina Umar, buru Al-Qur'an ka'dinto dibukukan. Èkempo', pas napa? Sèngghâ Al-Qur'an ka'dinto terbukukan neng satu mushaf. Lah, è zamanna Sayyidina Utsman, Al-Qur'an ka'dinto èpabeccè' akadhi susunan kadhi samangkèn ka'dissa'. Mangkana èkoca' bâdâ Al-Qur'an Rasm Utsmani, Al-Qur'an susunna Sayyidina Utsman radhiyallahu ta'ala anhu. Hadirin sè molja, la ka'dinto enga' èmot dâ' ka masalah ka'dinto. Orèng ngafal Al-Qur'an, ta' terkecuali poto ghulâ bân sampèyan, nèka sè èparèngaghi, kapasitas sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto tergantung kasokanna Allah. Bâdâ orèng bertahun-tahun ngafalaghi Al-Qur'an, bertahun-tahun lamanya ngafalaghi Al-Qur'an, ka'dinto ghun ollè 3 juz. Bâdâ, bâdâ ollè 5 juz, bâdâ ollè 10 juz, bâdâ ollè 15 juz, bâdâ sè kanikmatan, bâdâ sè ghun hanya beberapa bulan, ka'dinto ngafalaghi, èparèngè sampè' 30 juz. Alhamdulillah. Coma ka'dinto sè jelas sadhâjâna ka'dinto nikmat. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ompamana ngaghungè poto, ngaghungè ana', ngafalaghi Al-Qur'an, lapan bârâmpan taon, Al-Qur'anna pagghun 3 juz, molaè lambâ' 3 juz, samangkèn 3 juz, taon dâteng 3 juz. Nèka yang perlu diperhatikan pertama, yang perlu diperhatikan pertama, nomer sèttong syukuri. Syukuri. Karna mon èsokkorè, bhungaè, pabhunga ghulâ bân sampèyan selaku orèng towa. Anapa? Nomer sèttong, ana' pon endâ' ngafalaghi Al-Qur'an. Nomer sèttong. Karna napa? Mon ana' nèka orèng ngafalaghi Al-Qur'an, dhâbuna ulama, napa hadis nèka kaloppaè ghulâ? Oh, ghi hadis. Orèng ngafalaghi Al-Qur'an, Sanajjâ ompamana pas matè sabellun hafal, nèka yuhsyaru, bhâkal èkompollaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala pagghi' persis padâ bân orèng sè hafal Al-Qur'an. Asalkan sajjhâna ghi' ngafalaghina terros. Sanapa taon, sanapa taon bhâi. Napa parlo sataon? Bhunten. Napa 2 taon? Bhunten. Sanapa taon bhâi. Mangkana dhâbun ada salah satu guru Al-Qur'an adhâbu, suksesnya orang menghafal Al-Qur'an ka'dinto, nalèkana orèng ka'dinto tetap dalam Al-Qur'an sampè' Al-Qur'anna kèbâ matè. Orèng ka'dinto tetap dalam Al-Qur'an sampè' Al-Qur'anna kèbâ matè. Dhâddhi, ada dhân ghulâ maca sèttong sejarah barusan nèka neng Indonesia, Ustadz Didin Makhyaruddin. Beliau nèka menghafal Al-Qur'an dalam jangka waktu 29 hari. Ta' sampè' 30 arè. Dhâddhi, sajus lebbi, napa, saarè lebbi sajus. Sè lancar dhân ghulâ dhibi' nèka sè lebbi kasambu'. Sè lancar nèka 59 arè. Dhâddhi, sanapa 3 bulân korang saarè. 59 arè. Nèka lancar kabbhi 30 juz. Anapa dhân ghulâ ma' kasambu'? Karna sapangalaman dhân ghulâ, orèng ngafalaghi Al-Qur'an ka'dinto, ngafalaghi Al-Qur'an ompamana sataon. Nèka sè lancar, sè biyasana. Sapangalaman dhân ghulâ sakanca'an. Ka'dinto sè lancara abhutoaghi bâkto aon-taon. Dhâddhi, mon ngafalaghi sataon, sè lancara, okoran sè lancara ka'dinto minimal 3 taon, 4 taon, 5 taon. Bâdâ, mon okoranna ghuru dhân ghulâ, ca'èpon sè lancara Al-Qur'an ka'dinto sampè' kisaran 15 taon. Kisaran 15 taon. Kalabân istiqomah. Lah, ka'dinto beliau lancar nèka è dâlem jangka 59 arè. Tapè sè lebbi dhân ghulâ salut, dâ' kanapa sè èdhâbuwaghi beliau? Napa? Ketika nèka pernah masuk, napa? Hitam putih. Pernah jadi tamu kehormatan di Kotbusser ka'issa. Nèka ditanya, ketika beliau wawancara, maka napa sè èdhâbuwaghi sareng beliau? Sebenarnya yang saya paling kagum itu apabila, dan begini memang, suksesnya orang menghafal Al-Quran itu, dia istiqomah ngajinya. Entah dia mau lancar, entah dia mau cepat menghafal, atau berapa lama pun dia menghafal Al-Quran, itu tidak masalah. Yang penting orang tersebut tetap dalam Al-Quran. Maksudnya tetap abân interaksi bân Al-Quran sampè' Al-Quran ka'dinto èkèbâ'â cabis jâ' ka Allah. Ka'dinto suksessa. Maka para hadirin, ka'dinto mungkin bânnya' rèng seppona na'-kana' sè ngafallaghi neng ka'dinto. Nomer sèttong, sè parlo dhân ghulâ matorraghi. Jhâ' bânnya' tuntutan. Dhâddhi jhâ' bânnya' tuntutan. Bhing, embâ'ân la ngafallaghi 3 taon. Awa'a kancana la ollè 10 juz. Bân bâ' pagghun sajuz. Jhâ' bânnya' tuntutan saka'dinto. Karena napa? Tong ka'dinto akan mendaunkan na'-kana'. Bhâkal napa? Arassa ta' èarghâi. Sampèyan ompamana èsoro ghulâ lambâ'. Enga' bhâi, sampè' mangkèn nèka dhâddhi anu ka ghulâ. Èsoro ngarè', enga' bhâi èsoro ngarè' bi' rèng seppo, jhâ' rèng ghi' na'-kana' ghi' ta' tao ngarè'. Soro ngarè' can ghulâ la bânnya' ollèna. Possa' pon, ollèna. Dâpa' ka roma, iyâ. Dhân ghulâ ghun nèka carèta, bânnè nyala'aghi rèng seppo. Dâpa' ka roma, ètegghur, "Ma' ghun ollè sajârèya?" La ghulâ, bâkto molaè ghânèka, sampè' mangkèn, sengka sè ngarè'a. Sampè' mangkèn nèka sengka sè ngarè'a. Dhâddhi anu, dhâddhi pukulan ka abâ'. Anapa? Merasa tidak dihargai. Lha nèka penting, jerih payah, kemampuan na'-kana' sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapasitas okoran bâddhâna nèka ta' padâ. Perlu diingat, ènggi. Dhâddhi, nomer sèttong, syukuri, syukuri. Nomer duwâ', jhâ' sampè' menuntut berlebihan dâ' ka na'-kana'. Na'-kana' pon èparèngè kenceng ngafallaghi Al-Qur'an, kanè'matan sè rajâ ampon sareng Allah. Matè koca' kanè'matan sè rajâ. Torè. Maca Al-Qur'an ka'dinto, para hadirin, per huruf dhâbuna Rasulullah. Ka'dinto sahorop ètèkel sèttong kabhâghusân. Sèttong kabhâghusân ka'dinto ètèkel 10. Maka dhâbuna Rasulullah, "La aqulu alif lam mim harfun." Sèngko' ta' ngoca' alif lam mim sahorop, lho. Tapè alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Dhâddhi orèng maca alif lam mim bhâi, na'-kana' teppa'na ngafallaghi, maca alif lam mim bhâi, nèka pon ollè 30 kabhâghusân. Bayangkan. Lha, nèka sè jelas, sè jelas. Sè mèlo dâ'-adâ', nèka mon pas na'-kana' ghi' kènè', sè mèlo dâ'-adâ', kèrèmna nèka sè jelas rèng towana kaadâ', sè jelas. Mangkana dhimèn èdhâbuwaghi bi' cè' lanjhângnga tèngghi, kènten ghulâ ka'ènto niat menyemangati. Karena napa? Napa dhân ghulâ mewakili, dhân ghulâ andi' èyatorè bâgiyân jhughân neng kanto polana. Artèna sakonè' bânnya' merasakan. Merasakan kadhi ponapa na'-kana' ka'dinto perjuangannya. Kadhâng na'-kana' ka'dinto tèngghi, kadhâng na'-kana' ka'dinto la samalem, bahkan la saarè samalem ngafallaghi, ngafallaghi dengan sekuat tenaga. Èsabâ' Qur'anna ka cèthagghâ, mèrèng kanangan, mèrèng kacèr, èano' lesso, dung-tèdungan, toju' polè. Demi kaangghuy Al-Qur'an maso'. Ghing la èsettorraghi, paghi' thak-setthak bi' ghuru. Nèka dhân ghulâ dhibi' kadhâng ta' merasakan, èkaloppaè. Ta' tao jhâ' na'-kana' ka'dinto lakar kèng ka'dinto kamampowanna. Lha, Al-Qur'an ka'dinto saka'dinto. Sèttong. Nomer duwâ', orèng ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto, para hadirin, ujina bân arè. Mon asakola, bânnè dhân ghulâ ngarèmèyaghi ano. Mon asakola, ka'dinto ujina sataon du kalè. Sataon du kalè. Dhâddhi, tapè sataon tello kalè. Al-Qur'an bhunten, bân arè ujian. Anapa? Ghu-lagghu èberri' target ngafallaghi sadhâjâ. Dhing malem usa settorraghi. Dhing la nyettorraghi, sala abâ' la theng-madhetteng, ghi' ètolak. Dhân ghulâ dhimèn, Pak, mon ghi' ngafallaghi, ghi' hajhâr ngafallaghi neng anu, abâ' la theng-madhetteng, la theng-madhetteng, sala sakalèyan. Ka'dinto bi' ghuru, ka'dinto bi' kèyaè, èpondhut Al-Qur'an, pas èsabâ' ka dhâdhâ. Apa di? Anu, bâli'i. Wa', palancar ghâllu. Nah, dhâbu sè ka'dinto. Al-Qur'an rè, Cong. Mon kèng èkala' sakè' atè. Kadhâng aghâ' sakè' atè. Kadhâng. Al-Qur'an rè, Cong, bânnè ghâbâyna bhuju'ân rowa. Jhâ' bâ-obâ. Maksodda mon sala ka'issa. Kadhâng dhâbu sè ka'dinto bi' ghuru. Maksodda mungkin ma'lè semangat. Dhâddhi ongghuwân na'-kana' tako' sè sala. Ngafallaghi, anu aghi napa, èongghuwaghi. Lha pon, abâli polè dâ' ka napa sè èmatorraghi ghellâ', bahwa ponapa nyamana kapasitas sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èngghi ta' padâ. Bâdâ sè ceppet, bâdâ sè ponapa nyaman, bâdâ sè lambat, bâdâ sè sabiyasa. Al-Qur'an ka'dinto, mon ghun metode menghafal Al-Qur'an ceppet ka'dinto bânnya'. Bahkan samangkèn bâdâ rèng ngafallaghi Al-Qur'an, metode samangkèn ngafallaghi Al-Qur'an 30 arè, bâdâ metode 40 arè, bâdâ metode 3 bulân, bâdâ metode satengnga taon, bâdâ metode sataon. Intinya, sè napa? Sè palèng diharapkan orèng ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto ketika abâ'na pon ngafallaghi Al-Qur'an, ka'dinto nomer sèttong ngaandi' dâ' ka Al-Qur'anna. Maka, neng ka'dinto abhutowaghi dukungan dâri orèng seppo. Dâri orèng towa. Abhutowaghi dukungan dâri orèng towa. Dâri ma carana dukung? Nah, ka'dinto sè palèng urgen samangkèn. Samangkèn ka'dinto osom media. HP, osom TV, osom pa-ponapa pon. Ka'dinto rèng towa sasabisana neng maroma, neng maroma, ka'dinto berri' bâkto khusus na'-kana' kaangghuy ngajhi. Dhân ghulâ ngodhi nerapaghi ka'dinto, ngodhi nerapaghi. Tapè karembhâk bân ana', mara bâkto bâjâ apa embâ'ân sè neng bâkto jârèya wajib ngajhi. Ta' ollè negghu' HP, ta' ollè negghu' HP, ta' ollè nyongngo' TV, ta' ollè anu sè laèn. Kodhu ngajhi. Bârâmpa'a bhâi anona, pokokna kodhu ngajhi. Neng bâkto bilâ bhâi na'-kana' sè siap. Bisa marè maghrib, bisa marè sobbhu, bisa marè isya, bisa marè dhuhur, bisa marè asar. Lha ka'dinto rèng towa sè saè masa ka'dinto. Karena samangkèn mon kèng ta' sapaka'dinto, mon kèng ta' caraè saka'dinto bi' rèng towa, kala dâri panajâ' sè laèn, kala dâri HP, kala dâri TV. Padâ remaja rèng la kadhung la jhâman kadhâ' mangkèn. Dhâddhi rèng towa harus pintar-pintar aparèng, napa? Mendukung. Akadhi tamaso' di antara carana saka'dinto. Pas nomer dua, ana' ka'dinto napa? Nyaman, semangat. La orèng ngafallaghi Al-Qur'an, na'-kana' ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto, semangatta ka'dinto toron ongghâ, kadhâng semangat, kadhâng la cè' sengkana. Saka'dinto hampir semua, hampir semua. Mungkin bâdâ sè semangat terros, mungkin bâdâ. Coma ka'dinto di luar kebiasaan. Sè biyasa, orèng ngafallaghi Al-Qur'an, na'-kana' ngafallaghi Al-Qur'an ka'dinto semangatta toron ongghâ. Kadhâng la semangat, sèngghâ ngajhina kenceng. Dhân ghulâ sè parlo matorraghi, alhamdulillah, neng ka'dinto perkembangan pendidikan. Semua jenjang pendidikan, mulai dari TPA mungkin, mulai dari napa, mulai dari pendidikan-pendidikan keagamaan sampai ka neng tahfidz ka'dinto. Ka'dinto perlu sangat disyukuri bân perlu sangat didukung bi' dhân ghulâ ajunan sadhâjâ selaku orèng seppona wali santrè bân wali morèd. Ka'dinto perlu sangat didukung dan perlu sangat disyukuri. Bân dâ' remma torè ghulâ bân sampèyan belajar menghargai. Menghargai Al-Qur'an, menghargai lembaga, menghargai guru-guruna ana'-ana' ghulâ bân sampèyan. Ghulâ cè' terrona, mon ghulâ dhibi' cè' terrona. Dhân ghulâ polana jhâu dhi kanto kan bângal ngoca' saka'dinto. Orèng mon la dhâddhi ana'na ghuru, ana'na ghuru. Orèng mon la dhâddhi ghuruna ana', mon la dhâddhi ghuruna ana', ka'dinto dâ' remma ghulâ bân sampèyan perlakuan torè bhidhâkan. Maksotta, cara bahasa, makè umpamana, sè biyasa cè' mapasa, pon tambâi, Ustad, umpamana takala, Pak, ta' bisa anu, takala ta' bisa pon apa nyaman, ta' bisa abhâsa. Tad, engko' mator ana', yâ. Tambâi saka'dinto. Dhâddhi, penghargaan neng atè bâdâ. Ustadzah, mara engko' mator ana', yâ. Mènta'a tolong jâgâ'aghi. Sala la neng sè laèn korang rè kan ghâllu ghâmpang. Ka'dinto penting. Ta'zim, ta'zim atè. Neng ta'zim atè abâ' dâ' ka ghuru-ghuruna ana' ka'dinto sangat menentukan dâ' ka sukses bhuntenna ana' ghulâ bân sampèyan bân barokana èlmona. Saka'dinto para hadirin. Lha, ka'dinto sè ponapa sè bisa èmatorraghi dhân ghulâ dâ' ka para ajunan sè jelas, sè jelas ponapa nyamana sè perlu sangat diingat dhân ghulâ ngolangè polè bahwa kapasitas okoran ana' ngafalaghi Al-Qur'an, ana' poto ghulâ bân sampèyan ngafalaghi Al-Qur'an ka'dinto tergantung dâ' ka ponapa sè dhâddhi pasthèna Allah. Èparèngaghi ghân ta' ka'dimma bisaos. Sè jelas, ana' ka'dinto pagghun dâ' remma bi' ghulâ bân sampèyan èdukung. Bahkan seandainya sakalè, karena ka'dinto kan na'-kana' binè', seandainya sakalè la sampè' akaluwarga, sampè' alakè. Ta' ponapa, patoro'aghi ka sè lakè', patoro'aghi, "Cong, anun, kaluwargana rèya, binèna rèya, sabbhân ngapalaghi Al-Qur'an, tao jhâ' ollè bârâmpa? Mungkin ollè 3 juz, matoro' engko', tolong èjâgâ'aghi Al-Qur'anna." Sèngghâ napa? Sè lakè' ka'dinto ta' ghun menuntut ka sè binè', di dapur, di kasur, di sumur malolo. Èberri' bâkto jhughân. Nah, ka'dinto para hadirin wali santrè sadhâjâ. Pas sè terakhir kadhibi' dhân ghulâ nyo'ona pangapora. Mungkin dhân ghulâ mewakili para asatidz neng ka'dinto sanget bânnya' kakorangan, kakalèrowan, kalopotan, bân kata'samporna'an è dhâlem dhân ghulâ sakanca'an ka'dinto ngemban amanat sè dhâri para ajunan kaangghuy adidik ngorèngè potra-pottrana para ajunan sadhâjâ. Samoghâ ka'dinto ponapa sè ampon èanowaghi sareng kami sakanca'an ka'dinto, sami-sami èdhâddhiyâghina ghânjhârân kabbhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngonjhâng karidhoanna Allah, ngonjhâng kabaroka'an, kasuksesan fid dini wad dunya wal akhirah. Saka'dinto sè bisa èmatorraghi dân ghulâ, korang lebbina dân ghulâ nyo'ona pangapora, nomer sèttong dâ' ka Allah, pas nomer duwâ' dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, wal afwu minkum, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Mudah-mudahan sambutan yang berisikan motivasi dan mujahadah dalam thalabul ilmiah tadi dapat menaburkan manfaat dan maslahat kepada kita semua. Dan semoga pula kita bisa memetik mutiara hikmah dari apa yang telah beliau-beliau sampaikan.